kuchiro. Kuliyani? Kuchiro madaniko. Waliyani? Ndikufuza kuchiro madaniko. Uvule umapanga ucha. Ufuna uzika pangaso pano pa upitirize vimiro kumapanga zichi. Subira mchito ndi. Kunjiro sukupita. Chani? Waliyani? Ndezugwiza na bwanji. Sukupita kunjiro ndati. Uli pakomo pano. Azolonga zinda kukwatira. Ine ndipita kunchiro. Iwe tabwerera. Iwe twini. Sinima nyakazi kutoka kwamba kumenya iwe. Ila ndijani koma iwe. Sanke chimozi banja ni ntchito. Ndisankha ntchito. Iwe. Usanibala mwiso. Ine ndisankha ntchito. Chani nyumba. Sindikupita. Iwe, tamati ya nyumba. Chata. Yo Maria ni. Iwe nangu takage bansi hapo. Yakhala. Ngofika. Iwe so lifurake rundi nwana ukula ntima kamba keti makanika kugulisa ma mission abo nabo. What I say? Ndakuita na pa mumuntu bwemo zije pesa koma basi ukwera mwa matukutukwa. Ina size yako tu. Ine ro wenende ukamomba mwina pingo ndende maneva ine kuroko ine makani ma mission opya wasafanda aiwe ndoze chimena ndita ni I say ndawona zokuno kungothamanga ntawunemu ungoti wasukoneka kuti kuno kuma mission yako kwayendesa bwana usaseke usaderere iwe ukuthi umethamangisa ma mission koma susiti kuoneka pa iwe ono ndayi sendifanda ukugulisa mission yanyana police nofuna ndikutume zina zake fone yakwe matambula po fone yanga sekamera ni massive bosa so fone ya wina aliyesi nani maneva nendo ufuna ndikutume pena pali pali kashi yapo doze iso ndikuuza iwe ngomfaka zimezo sifone yako ndio jambula popo makabe sango dusa swapa zachikabe seniseni cha okay ndekhani ndimene basi komano ndekhani ndimeneyo yokuti no foni yakwe majambula po chani ndenufuna ndikutume pena ndama sonde zilipo zapo iwe ngondipangira zimenezozo ndikugulisa popo mission pacha kuti mandifuna umati kambirani zina zake ndemuti bwanji ya munga office tamene nanesutika muchandira bana mwana mutamene waona usadandaule tamene muona ngati nitaumuza nkani zanga naneso masuka Chris neni mamuna zako sure neno zino zambiri zikundipinga pambiri zikundisogoleza Chris ineyewete ni mamuna zako ukwena umasuke unduzi china chili chonse ngonifa kuno bwino chifukwa tu chimema chine chona kuti adzibambo ambiri panopa akumatsimangirira kumwa mankhwala chifukwa kuti nkhawa zawo ama ngosunga mu mtima unifisa bwino chimene chimafunira kuti umayenera ufufuze nzako munthu amene ungamkhulupirira umutule nkhawa zako ukatero munthu mapepukira choncho ineyo ni mamuna zako tumfana bwino ukwena umasuke undiuze chida chili chonse chimene chikuvutisa iweyo tikumvana upepukire ine ndikuthandiza mamuna zako Chris masuka so nkani yake right yokuthi mina ndafuna ukuzana kumane usanga izinto zokuthi jikundisa nezabambili Chris usadere ngawo masuka ndito umasuke tikumvana anthu ambiri lunde nakali kuti akutaya miyo yawo chifukwa chongosunga nkhani mu mtima choncho iwe kwena undimasukire tumenda kuzira mucha umasuke ndito ndiuze chili chonse ndikuthandizeni mamuna nzako undikhulupirire ndito okay nkhani yake ndio Aha, madam. Basi
Kucheza. Mwaswera koma? Ndasomera kai. Mwaswera wanji Chris. Taswera. Mwagambira nazijabura kuzindi chani. Aya, madam osadandaula basi zokukambira mukudziwa. Chris. Mwina ifeso litabumva nawo. Aya, sindizo kuli mwa. Oh. Nibodi nimakufuna nito. Okay, madam. Pankani ya Valera. Okay. Ndi Goliath. Yeah. Ine ndikuona ngati anthu amene wawa akuziwana. Chifukwa zomwe zinachitika last time zija. Sanami pano pazondibalalisa. Okay, madam. Ndizona. Kwena kufufuzidwa kwambiri. Kuna kuti tipese nsinde weni wa zimene anachita siku lija. Zikuna kuti ani mahidi na agenda zawo koma kulepha kuti awo tiyapeze kuti ifuto ndi chani. Teba mwanditanira Goliath ndi Valeta. Okay, madam. Wenda. Kwenda kaenda lotaka. Wenda. Kaya kunyumba kwanza. Kuliboga ya wana. Sure. Ndo zinatero. Zingu zake. Tofuna. Hazina niga sisifuta choncho. Madam. Anthu tindaitana? Abwera. Okay. Yeah. Amango ine kuti abwere Yeah. So, Dennis. Bwana, Usatani kuno. usali nakazi wewe. Uyo mfuso mzara. Kuno ndi kunchito tukundisatira kusatani. Ukusunza bwanji, takha amene unakalira. Bwanji, sajana. Dennis. Yeah, bwanji. Ule mundiri kunchito. Uyo akusokoneza banja la ino. Dennis, zibasa ule mundiri kunchito. Iwe kalabasi. Bwanji, asokoneza banja la ino. kuno ndi office. Zimene mapanga mukafasa ku office kuno. Kukala duzi yonchi. Kuma chifukwa jani? Osali chifukwa jani? Kunchito ndiyo. Kunchito ndiyo nani lo musikala yonchi? Pafupi yonchi. Sa. Chito ndio bila kuba osali kukala yonchi. Sa. Iwe kala chete iwe. Undipembe kuli jani? Undipembe. Iwe babu. Uwira panga zibwana atu. Usatawe iwe. Chris. Iwe panga dabu yangu. Ukubira kuti. Imana. Iwe kuti jani? Kuma Dennis. Iwe. Ndilibe nazo ntchito. Unchito ne uyu asipanga zo chisindikazi wayi. Iya, utsamisandikire. Ukuzozoni unikazi wayi. Ukuzozoni unikazi wayi ne. Iya ndikukufusa. Ngani si. Kodi ndikuti ukuziwa zoni unikazi wayi. Akusonza banja la. Ndikusekera. Unisekere kuti? Munisekere choni kazi wayi asipanga zo kufusa ndiye. Ngati pene zambaya. Zambaya kuti iwe. Ndikusekera. Iwe sunga nisekere. Ndikumanga. Uyira panga zo pusa. Tuluka panja. Kuma maisho zamino ngabwese kunchito ngati kunoko? Ukhale jerero. Tuluka panja mwe. Je, zimene mukakambane kunyumba osati kuno. Ndikumangani kuno. Mungalimange. Ngati zabanja sakamba kunchito. Zuteka ba. Zuteka banje. Chris. Mada. Kodi zuka banje. You ready? Yeah, komano munayamba ndipo izo ni za mabuilders. Aisiye ndikayikhangela. Kukambiza phone ko imene yabwera phone yanga. Janabwera phone yanga manga maybe nayife. Nabwera phone yanga. Anabwa phone call. Ana imana. Mundu akumveka kuti ndizimayi. Akuveka kuti ndizimayi kapena ndizimayi. Akumveka kuti ndizimayi. Ndi amafuna kuti akwenda ina akafuna. So ndinanena kuti aina akafuna asuntha kai.
Mutakundiuzire neyo ndichani ndana yayi. Ndifuna muno wangu wa phone. Ali business imene tikupanga. Yeah, I'm trying to ask her kuti business yantu bwanje. Iyayi, phone wabasani yake. Ndiyankhulane nawo nezo ntokaini yake phone ndinakazawo. Nde muthu anaoneka zokuti iyayi ndithu sakufuna kuti ayankhulane ndine. Yomwe amura ndikholokozere ndini kuti chichitika njani. Sana nekuti dzina lake ndani? Sana nene kuti ndindani. Anangoti afuna ankhulane ndi aina akafoni. Aina akafoni sini. Ndenzi nayo ndindani ameumbanga naye business. Anga ndimuziwangala phone ndiyakula naye ndine. Yeah, mesa yeye waimba namba yana. Mukubanga naye business waimba namba yana amafuna muyankhulane. Amuntu amatheka kusemphanisa amafoni. Zimapeza wrong number. Maya amene mubanga naye business. Koma sikuti yayambika buno business. Kumwe ndakuma hapo nizimayi na I think 2 weeks ago. Nzimayi. Mubanga naye business. Osati kuti yayamba business. Yamana kuti akhoza kufuna kuti pange business titani ndiko masina khala kuti tayamba business 2 weeks ago mwali. I think yes. Ndemufuna muyambe naye business. Nzimayi. Ndiyo nje. Yeyo tumwamanene natu yeyo. Mbena manene yeyo. Inu manena kutisha. Kodini ngati za. It was 2 weeks ago. 2 weeks ago. Masiko sewa ndiye neo sanduza koba. Ndimali ndikunena apatu. Mukunena pano bachifoni kuna kwa phone call. Ndayankha ndine. Pamba buli bwanje. Ndijani. Ile kodi pali vuto? Kupanga business munthu pali vuto. Palibe vuto kupanga business ni munthu. Yes. Vuto lundalona pamene inu simunandiuze kuti mufuna kupanga business ni munthu. Munthu wanzimayi. Nukoli mulongo wazijada. Amwali mulipo. Ndilipo. Kodi nyumba yake ndimene chimwana nawo pasani? Chimwana anga anapasa nyumba? Never. Nyumba yake ndimene? Achibaba. Sapano iweyo kungobwera basi nyumba yake ndimene. Obwera taizanji? Tawizanji? Ngoza ulukira kumene kuku. Munthu ndagona konkuno tafika dzulo. Wagona konkuno? Sono gona konkuno ifeyo sasiwo. Idiyo mulamu usiku zote wagona konkuno. Amene ndamena uzimu. Wale. Anu mukagona mumagonesese. Amakhala mwalira. Inu munaziwa zati uyu wagona konkuno. Wabwera zulu. Anagona kuno ine osaziwa. Asazwilinji. Ndiyo mwali simunaziwa. Wabwera dzulo. Ugona nyumba momo. Ife ani yaka nyumba osadziwa. Sanu zimene zikuma ndakona momo. Kodi ugona atundu kuzuka ndi ani aja nyumba ndi zinthu ziwiri zote. Zosiyana. Kwa chemwali mwaswera? Ndaswera. Sono ngofika nyumba ijana kupasana achimwana chenene. Sono munthu unachoka munthu bwere maulemu kuno bwino mabwera kapanga. Ule muashani kuti chipapa. Ndabwera mola kwika? Abale. Ndabwera mola kwika? Abale. Wabwera abale. Ndipo fusola direct. The answer is yes. Oh no. Direct. Si indirect. Mumba zoti malizino sina zaka tutikapoje kulo ufumu wako mwamba kwenda mayasara. Muna ashimwa. Haya ifasume iya. Muna ashimwa. Inashimwa ndio hapa. Azati basi zurowera. Mukaimbo sana sana. Zero mwakambira. Mwana mabwele sana zuru. Kwa buya zuru nyumba mwathu ugona mo muno. Munagona chipinda chake chakuti. So sina ve blessings yako yankula, sina ve nesa yako yankula kuti inu mwabwera. Inu munadziwa bwanji kuti uyu wabwera kuti wakona wona. Pamene ine ndikugona kuti. Ubera. Ya hivi sasa ima kwa. Zabwera uma? Bobo. Ziwene? Wezi. Mwakula. Tabwera mafupi hapa, tabwera hapa. Mwakula. Timu sizipinda. Kwani? Mandi kanisa kwenda. Iwe, telia nani? Ine ndi bambo wako. Wamva? Telia ngani? Unimve sasa. Ndakuita nisikuno kuchifika ndikuzoti ndi magazi anga, wamva?
usayang'anenso kuti wafika basi pano pampa tikuna chetu kudumpha mpanda tauna pano wamera mpaka na wamera ndiye umpanda basi umene kucha akumani panga ngati mwana kumani uzoti samaye ndati sama kumani ndili munthu kambuti pusa khadilo ipi ambekere ati niyo ndolakika wala kugwa cha kumavuta kwambiri tikukumana ndine cha kuthawa kulumpha mpanda pati nepa magazi anga iwe ndi mwana wanga tandigwira nkono kuyambira lero ndikufuna kuti ndikuphunzise chilichonse chimene ndimaziwa ineyo wamva iwe ndi mwana wa ine sungafe ni njala ndilipo wamva uzimvera ine amina achenda azimayi wamva makalipira agogo ako kena kuwathandiza ndiwe amayi ako kena kuwathandiza ndiwe asadziwe chimene ukupanga ukumvesa eti ndina ngapopaka zonene ndabwera kuno kwa kazangu zoti kuno ndafika aziwo banje Bosai. Okay. Ase. Mwana waine. Mwana waine. Nimbesese. Life? Mwana waine. Ndiye. Tambetsera bwino bwino. Tizienda naye. Ntchito tizigwira naye. Kwambira lero. Chilichonse iyeyo ndimbizimuuza zochita. Nimbesese. Ndi mwana omvera. Yofana kama muhudu. Iyayi, mwana omuhudu kumene koma ndi mwana wadolo. Nimbesese. Usanyoze. Usaphwekese. Mwana wa big man. Mwana wa nkango ndi chani? Mwana wangu ni nkango. Ndi nkango, nimbesese? Mwana wangu ni nkango. Ndiye usamphwekese. Ndiye si umafuna Okay. Ndikuza chochita kangu ndikira pasera. Magwana. Akhala nzako. Makwirana. Magwana. Makwirana ndi fada. Magwana. Ndimakira chiro ndi big man. Okay. Tigwira chip. Magwana. Okay. Alright. Yo. Ndidikira eti? Okay. Chiro zokuza. Ize. Ntchito ugwira. Bambo wako ndi bambo wako. Olo bambo wako achoke mwendo ndi bambo wako basi. Nimbesese. Zimene amakuuza zimene zakuuza. Sindingakambe nsonkhani zambiri zoti yeye mwakuti. Amina agenda azimayi. Ndalama palibe ndalama imene inalembedwa kuti iyi ndi ya ku university, iyi ndi ya ku college, ndalama ndi ndalama. So ndikufuna ndikuphunzise kagwidwe ka ndalama, kapezedwe ka ndalama. Ndi mwana wanga wamva? Ndi zimene zizitika. Zitika. Ndina ngakunyumba kundizeka kwa. Ize ndizikuuza chochita ineyo. Sikandauli. Mwana wanga. Wamva? Ndi apa. Ubwirire kudeni straight usaime pali ponse. Usaganize nso china chilichonse. Okay. Kuti zoulula iyayi tinakaima pakuti ndi madala ayi anthu asaziwe kuti uni ndrama uzingotulutsa pang'ono ngati kuli njala tulutsa pang'ono asakuwerenga ambesete tamanga ndikukuona tamanga fana waine fana wadolo a machine. Ndichani chinga chitike pakati paine ndi uyu choposa ubale umene uli pakati painu ndiche mwali mufuna uthandaza chana chimwene 2 by 2 ine ndachipapa chibanja achipapa uyu ndi ndani wako ndiche mwali wawo ine ndani wako ubale odumwa ugoza ndinu ife tungodusamu sister ine sister bas mulamu ine so mulamu mulamu umabona bali beso kufoneka kwazi ine chola kuikarije pale sinu kujiona Kuliwe poison iwe mulamu waine iwe poison mulamu waine so bano niwe ni nano iwe ni bambwa iwe ndakola yanga chipapa kama iwe ni bambwa unakwata ni mayanga yasema mali mulamu bakandali kuti iweyo wakwatira ndiwe no mulamu mesa ni sister wa iwe ni mulamu yetu mesa iwe huyu ni sister wa ndi mulamu zindu zinazoendani wala nikati sibe yetu zindu zilichocho tu tabwino awanda pongo tyanga
Akabweza pongozi yake. Nakabesa kukana kutoka Wabona? kaya mlambo. Wabona? Mesa kukana ndio kukana. Uyu ni mwamanga. Eh. Ndetse ni mwamanga. Eh. Au nije mwali. Chabu ndo mwamanga. Chabu no. Apo izo ni. Afika wakuna kuti nyumbani kupasa na chimwene achimwene ndino kuti muzikhala ija azikusungana ija ndino. Simuna ya ucheze nawo kumene makumanana mwazo. Kuteko tufuso lotuberana kufusani mulamu suna lisukulimba kuti kupita kutani. Ngani ndani nokungofotokoza kuti ai kapene afuna ngoziwa ini nde inuyo ndi yankhani solo nifuse nyumba ino ndi ndi achimwene awo mene nifuse silingange asana ndifuse Chibaba ndio usokoteza uyu watipesa tutili nyumba muno ine ndimafusa anthu awiri the owners komanso kwambiri fuso limapita kwa la mokozi tikambirane panja panja tikambirane chani Chibaba ya ndifone kambirane wendine kuti mulamu unoba chifo cheni samazi pangilandu so kuna unoba chifo cheni ine kunyuma koko kuna enda bwa chifo cha poizo koyamba kuja anabwera kupaida this term ndabwera no chifo cha poizo ndipo usiti ndabwera kwa PP poison department so pano makina baba inu kupatinya mukoti chema nomushoka mbiro ndikuzana bwana kufusa ngati mbale wanga sinofusa ngati kuti zabanja chama habita nimutipeze ife situjo itisachoke po sitasina situkuchoka ife situkuchoka inu mulipo simuchoka pati takuisira kati mulipo ife tichoke ngati mukuchoka ife tikale final tikambiane panja mukupanga ngati mulipo muitanisa ndinu bwana ina sinda muitanise wabwereka walondola kula habari koma inu zikoli msalali kwake njoji wabwe zikoli umaziwa ndifaike kumena amakhala mulungu amakhala eka sana funa anthu aziwe akukazao pito mpaka muuza maboza chisokonezi babali mulungu amakhala kwa eka balibe abazi wako ndipo ni mulungu opya tu waizwa mpaka godi abado ulitunja mutoka fatiziwe fatizajoka inosaziwa sozo zilimwachoka Habadizajoka inu mulipo. Mulipo. Oyo kukhapa pano inu mulipo. Tasokonezana. Inu mukamachoka ndipo izo ndipati? Pano. Inu mukakhala pano ndipo izo ndikuti? Iwe tete khala pa so pano. I love you. Ndale batusire. Wala le baizi. Kuti sana le pesa zindike mwali. Atu kumuzo mchimwene wako wewe. I love you. Ndereso ndaweza nichoka ndokuba sasa wewe. Ni kizimira mbali zose. Ya, akabwera mwangu nje tizikivundikira. Mawa samone. Subano wabwera. Wanive? Osadandaula. Ini ndili pano. Tufunika tigwire nchito yini. Kodi bwanji? Ndimafuna ndonangira bwana. Atokapo. Huku mananda bwana ako. Ndevu na ndingo. Banja ndumba baka sizoso akhalidwe iyo. Ndingo kupasirana utenga ino amene. Sopano ajemu chipange chonchi. Chabu. Ula round. Ndili panja bwana. Ya, tikufuna tikambira ndi final. Pali ntchito ina yake imene ndifuna kuti tiyenderere limodzi. Chabu ino. Ndiye sitengera kuti ine ndi final tamvana zotani. Final program ndio pali program ina kuti tikambira lewe ndine tiyenderere naye limodzi. Kuti mission yathu iteke. Takulandira neto final. Mabwe. Usamata final anchira kwanu? So ukamati kuti ugweriza mutu kuti iye kuti yani. Ananga naso mafu. Final anchira kwao. Ya, yo samata final. Nanga sopano. Final ndio chiro kwao. Manive? So ni bakati. Mangoti anzawo a poison. Achikonda a poison. Siti nawo pamuzi wapa. Undanoma makhala naye pamupakomo. Ndio ndi wachikondi wako. Enemy wako sunga khali naye pakomo. Wamva? Pitani banja tikuyankhulana. Nde mwina bengati wakhale ukambirana mukambirane mati mwina kumuzi kuoneka zovuta ndikati mwina transport yopita ngati ndipita ine kumuzi wamwalira ndani ya isiye ndifunze bafuzo ngatama kunyengera bwana yako akhaliwo wamwalira ndani wamwalirayo ndi ana amene angobadwa mbuyo mangamo asi adali mutati musapite aikidwa maliro saikidwa anangasikuti ndikakhaziki ye basi utati usapite maliro aikidwa saikidwa
Kwabera ngasiku mati atemu pitani panja tikambirana ziwiri zitatu kai ndi final. Manga siku muzi watu zinthu zikachitika. Kuti final uyu ni madziwa kuka mamu yankho mampasa matama kuti sangachoke mamu yankha umampasa matama kwambiri kwa mamu yankha amene. Yayi sopano ukuziwa mission yo popanda uyu ndio sipamba. Wati tapera. Apa mission. Ya. Muche ukhala apa tu mwina mawu a mission yo ndamaya kulemera apa tikakadzuka nga alliance kubirizana. Ndagwiza ndimangeni jemu. Iyi tu Iwe ni mutosokoneza amene tinta ya kusogolo tifuna ngutu ulosa. Akwezo nalo James muzi wako li? James muzi wako? James ndikuziwa. Nanga soba. Usaziwa amene. Ndo sokoneza zochitika zake. Tifatu ufatu phone panje usuka bino. Yayi. So muvuti mene ndifuna kupanga zona kuti iwe ndineyo ndifuna tigwizano watu kamena love yathu iduse pamene anthu anambanga love anthu tana kwatirana. Iduse panthu kuti ali pabanja kukonda na kwa iwe ndine tiduse pamene chatawo. Ndine ndifuna kuti iwe. No, ndikuenda pamwamba. Ndingakuende pasi. Ndikuenda pamwamba. Ndifuna kuti iwe ndine tiyendere limodzi. Kuti pese tikaendera limodzi. Inu ndifuna pamuzi pano palamulire. Muzuwa kale. Ukasewera kuika ndine ine ndi final. Kodi iwe chimene ngasewere yola kuiko kwa iwe ndiyani. Andikubwera kwako ine chitosuta. God answer. Kungwama yanga. Wanive? Twine nalibe patina. Kuti mwe kuti kumeta ngoyamba gwedi chojita. Akito zozo tapa pande. Yakagwira kuchira. Wanive? Atuluka kome? Mungu kwa nyamuka? Anyamlani tosa muwi mawazi. Kodi iwe program iti tapangeta papa nzonera zoti pano tizikhale wedini. Anyamlani osa azibiri. Wandiva? Nyumbai. Yetu. Ana osa jibraza. Ndipo pano posuti tizikhala ndibanje yako, but tizikhala ndi one love, one nation. One love, one nation. Yetu. Iretu ndi poison ndi. Poison but me. Ine ndi final. So pano kuti aziwe zoti iwe wabwera inonso ndilipo mpano. Ukayiphike. Ukutule ndiwo. Ndiwozo ukutule tijeri akamabwera zozo ndiwo palibe pano. Ndapanga ndizimenezo kupanga ndizimenezo. Mpepo sung sesinayo.